park this, huh? Ah! What the? Bro is aan het pissen. Wat is dat, joh? Wat is dat? Kom, deze dat nou. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Look at this distinguished gentleman. Yes, very distinguished. Mm-hmm. Man and woman made out of hate. I want the world to see me. Dat weet ik nog. Ik herinner me toch nog hier. Oh! What the fuck? Oh! Rode. Bro heeft geen haast in de wereld. Hey. Oh my goodness. What are you doing, brother? Why did he do that? What's up, baby? Yeah. Timma. Tijdelijk met €200 transactiekosten te goed. Hallo! Reis door met je klote bek.